Uyabona nomvuyo mntana. Uyabona amakhwenkwe. Aza kulahlekisa mntana. Zibane nawe songomnye umuntu unomvuyo ndingasamazi kwa umazi. Uyabona lento kuthiwa inkwenkwe. Iza kutshintsha mntana ungayifaki engqondweni kakhulu. Ngoba iza kuthembisa ngezulu nomhlaba. Iza kuthengela ibhanoyi. Ikuthengele yonke into leyilapha emhlabeni abekazi ukwenza nenye. Ngoba kaloku wona hleli nje aqhathana nabantwana babantu balokhu abayifuni kwenza. Mama, ndaxolisa ngento benzekile mama. Ndiyathemba ndiphinde ndikuphoxa ihlobo ndikwenze ngalo. Hayi kulungile mntana. Ungithembise. Ungaphindi uyenze into efana naleya. Ukuva mama. Ndiyawudana kakhulu uba ungaphindi. Hey! Uyabona unomaciko lo? Kudala ngithetha ngezinyawo. Yazi ukuthi awuphathele ihlaku ngubakazi wakhe ngapha khona. Kunezihlaku azincinci. Ntombazana. Aningagqibi lo? Salam. Anifika ndigalelekile. Ngasi. Ukutya kwam. Akukutya kwakho. Ndikunikeze abantwana bebesebenza ebuhlanti. Hey. Uvela nikeze ukutya kwam. Suke ngapha sapha ndolisa ibhoko. Ndiyabuya ukutya kwam ngukho phela. Hayi tu. Hamba ngicingela kanje. Suba nexhala mntana ndofika ndenze nje into ezawuthi qhwi ukhawuleze utye kwangoku. Fika kwethu phayiphi. Bo mama yasivisa usam sekhala ngoku sithetha nje. Hayi sasawugqiba. Akavuyo. Akavuyo. Engathi uyakhala. Kodwa namaqhinga manje. Khawutsho Fondini. Bahamba njani kaloku ngala mini? Mini ngoboko. Fondini yayazi mina ndiyibuzayo manje. Yamini kaloku awunantsikala mntana Fondini manje. Yakona ufuna uyazi kaloku kwenzela uba nam xa isendimoyenze le nto iyenzayo Fondini yazi ukuthi uziva njani Fondini. Wena boqo kudala kundibuza ngale mini. Hayi manje ndikuxelele. Hayi ndifuna uxoxa. Imnandi. Utsho kanjani? Awundagama. Ayiki nje ya khathi. Ewe. Kodwa ke ikhona mali into endihlayo yazi nantangasi. Into wanga. Kuqitha inyanga ngoku ndibhala incwadana. Ndithumela kolamntana. Ndithumela amakhwenkwana agqithayo. Bona nje uba igqithe iyofika phaa kuyo. Akabuyi nenye. Kwayinjalo ntangam. Yandiphi? Awuqonda wena mntana. Akasacingwa ngawe so. Intoni? Hayi unomvuyo wami. Ndim umaqondana kunomvuyo. Ndim acinga ngaye elala evuka. Ngumfanekiso ngqondweni kuye. Uyayazi naye. Ngoka khona ucinga ngama ke komnye umuntu ocinga ngaye. Kodwa ntangam ubuye ukhumbule kaloku. Seyilixesha lethu ungamboni. Wena ucinga uba noba sifumana umuntu intoni? Okanye utshathiswa apha la. Baqa. Bala amazwi akho ndoda. Entangam. Bala amazwi apha emlonyeni wakho. Ndijonge into. Hey, unomvuyo ngowami. Unomvuyo ngowami. Yabona nithetha indikhuphe endlini ke ngoku. Uyazi uthetha into ephuma ecaleni nanje sihleli kahle. Khamba yena nalambona apha uyadibana lo mlilo. Hamba ndiya ntangam. Hamba manje. Hamba manje ntangam ntoni? Ntangam. Ntoni ingxaki yakho kanti wena? Ntoni ifunayo? Antoni into mama. Ngoku yintoni emva kwam? Kutheni ulibulawa emva kwethu? Ntoni kanye ifunayo? Ngenxa yoba wena ungowakwabhungane. Okwenu niphucuke kakhulu nizenza bhetele kunabanye abantu. Hayibo. Uthetha uthini xa usisho mama? Uyabona ke mna ke andizoba ngumakhulu. Andizokwazi uba ndiphinde ndondle omnye umlomo kwakhona. Ngumakhulu. Njani kodwa ungumakhulu? Abantu bakabhungane abahlali kabhungane. Omaswayi. Hlukana nalafini lethu. Hayi, yabona lo makhulu ayaphambana Khame boqo. Awangithatha lasa. Apho umvuthile lo mama. Uthini kanti ma? Jesus. Asuka. Nomvuyo uzithwele. Jesus.
kwenye. Into le taba mhlamba ndenze ngendlela phezulu. Ufuna kuthini? Ha? Into le taba mhlamba andenze ngendlela phezulu. Ha? Khawuthethe intoni le taba mhlamba okay mina bungane andenze ngale nto kumele ndenza ngayo phezulu. Wathi abantwana babantu babulele kanto. Wathi bevele bafela pha abantwana babantu. Ha? Uyathini? Mathathe ke unatsikane ngomthwalo lo. Lusolo kuseqaleni kwakho. Uphilisana naye, abantu solo bebona kunye naye. Ha? Lo bena umuntu kuyazazi imfihlelo zakho soloko nje ubheke uthetha naye imfihlelo zakho. Ungathethe nami, mina ndoda yakho kufanele. Uyathini? Awucingi into yokuba mhlawumbe let's say okay uyafofela kula ndawo will be the first step to umthwalo. Awucingi lona into yokuba umsolo wokuqala ngomthwalo yoba nguwe ungayicingi lona. Uthi andazi into neyangena apha engqondweni. Yazi andazi into yangenayo awunakathalo apha endlini awunakathalo ngabantwana into yokuba ngakwenzeka ntoni ngabantwana. You don't care anymore ngengxaki zefamily. And so no kethala ngayo ngulo life ingamaziyo ubhanqayo. Useless nje apha endlini. Ha? Umfazi nje useless nje apha ekhaya. Andazi uba ndingathini ngawo yazi. Yazi mina eyona nto bendicinga nje uvele sithathe nje ukwenzela ntoni uzokwazi ufumana ichance into yokubamba okay mawuphile le mpilo ofuna uyiphila. I-divorce kaloku mna ndiyi-widow already. Uyandibona njengoba kanjani? Khawuve Bonakalisa into bakho sisidumbu kum. andiva kuwe ndime kule ndawo. Ukuthi ndime phambi kwakho nje ayikho nje uyibona wena iside isidumbu nje uzibonela nje into ofilayo nje phambi kwakho. Yanovuyo uzibonela nje into ofilayo nje wena njengoba ndithetha nawe ndime phambi kwakho nje ngumfi nje into ozibonelayo. Ndiba ndandikubuzile ke into yokuba ngaba awunayo na enye indoda okungaba mhlawumbi yiyo ke into yokuba ngaba okay wenza nohlobo wenza ngalo apha endlini. Khawundiyeke wethu andizuyiphendula lo thetha. Ke ngoku uzohamba ndithetha nawe Nomvuyo uzohamba ndithetha nawe. Yazi it's amazing into yokuba ngaba umuntu umfumana ngento yanto engena kwanto umthatha umsondeze eqaleni kwakho uphilisane naye abe nezinto athi wasakuba ebe nezinto sukatshintsha abe yinto nje ongayaziyo. Thixo uNomvuyo wayengeji. If I still remember, Unomvuyo wayengeji Thixo. Thixo ndiyakwazi wena susiteke. Ngithixo endibethembayo. And then? Ngekani? Ndiyakwazi ukuthi ngabani mhlawumbi andikwazi uyisebenzisa. Uhlale phakathi sithethe. No, not up. So shut up. Shut up. I've got secrets that I need to tell you. Secrets? The secret is 3.
but namhlanje sizokuxelela eyi-1 Nomfuyo. ezi secrets kufanele kudala ndakuxelela qha yonke le nto moshwe nguwe. Ndim? Mamela bhuti, ndiyayazi ubutyebi uba sabufumana kanjani, sabufumana ngendlela ezithile, kodwa ke sa-together kuyo yonke loo nto. And before I go there, cela ukubuza iquestion. Ikhona imini owakhe wandikhapha ngayo uyobeleka xa ndiyobeleka esibhedlele obeleka abantwana? Wena ayinoba ngumntu onondibuza loo nto. Ayinoba ngumntu onondibuza loo nto. Ekubeni nguwe umntu wayengafuni xa ndikhapha usiya esibhedlele. Kusukela kunyana wam wokuqala uNdlalifa uThimi ukuya nakwabanye ngokunjalo. Mamela ke bhuti, uThimi, uCoki, uXoliswa, in fact bonke abantwana ayingobakho. Hayi wena. Nobuyo. Khathi yabhuda. Bhuti, Yabhuda wena. ayingobam nabo, bazalwanga ndim. Ayinoba uziva. Wena xa ubajongile bonke abantwana khona ofana nawe? Nobuyo. Ufuna uthini ngam? Ufuna uthini ngam? Nomvuyo. Yazonzolo. Yazonzolo mfazi ndini. Bengingakwazi into yokuba ngaba wenzele ngohlobo. Bendithatha kancinci into yakho. Hey, bendithatha kancinci into yakho. Bengazi into yokuba ngaba undifihlela ibibi elingoluhlobo. Ndicela undixelele ke ngento yokuba ngaba abantwana ngabakabani xa ingengabonga bam. Ayibalulekanga ke leyo into yoba ngabakabani. Nginika options zibe mbini. Is either ungichazele inyani or else uthatha isibhamu sakho usibeka kumebunzi uyikhulula imbumbulu ithoke uthatha umphefumulo wami. That's all. Bekuyaphela mama. Ito bulag. Itipe,
Dubula. Wena uzokuphunga. Ndithi pe Dubula ngo. Mamvule. Ayi forget. Uyadlula nyani? Phuma kwami. Phuma kwami uhambe ngo. Andifuna ukubona. Andifuna udibana nawe nasendleleni. Phuma suku kwami.